Qimussersartut Kattuffianni siulittaasoq Mikkel Jeremiassen Skype-ikkut maannakkut Nungaatsiamut toqqaannartumik attaveqarfigaarput. Mikkeli, qimmerpassuit nappaammik toqquteqarput sulilu amerliartorlutik, killiffik illit kattuffiup tungaaniit qanoq nalilersinnaaviuk? Tassa pissutsit Qeqertaq eqqarsaatigalugu erloqunarsigaluttuinnarnera taanna assut ajuusaarnaq. Siullermik oqaatigissavara tusagassiuuteqarnerup silarsuaatigut paatsoqatiginnikkut, Saqqaq tassa Ilulissat Avannaani nunaqarfiup aappaa Saqqaq taanna Qeqertap silataatuaaniittoq ilanngunneqaqattaarmat nappaalaffiusutut, taanna eqqunngilaq, maannamut qujanartumik, isaasalerlugu qujanartumik, Qeqertamiinnaagallartoq atuuttutut paasisinneqarpugut. Kisianni soorunami una Qeqertami pisoq assorsuaq nukillalaarnarpoq ugguuna, allaanngilaq nunaqarfinnguit taassuma qimuttunut qimmeerutivinnissaalusoorlusoq anguniarneqartoq pissutsit, isumaqarpunga massakkut iliuuseqartoqartariaqalersoq qimmit nungutaa taakaniittut qanoq pinerpoq annaateriarneqarnissaanut, kommuni naalakkersuisut taakkua pikkorinnerusariaqarput aamma aalaniataarnerusariaqarput. Tassa ippassaq ilanngutassiami, imaluunniit ippassiami, qimmit akiuussutissaat Skypemi parnaarussimaneqarsimasut paasivarput. Pissarsiarineqarsimasinnaanngillanngooq, borgmesterip taamatut oqaatigaa tamanna akuerineqarsinnaava? Soorunami akuerineqarsinnaanngilaq, sullarlunneruvoq aamma ataqatigiinngissutsimik ersersitsineruvoq kommunit uumasut nakorsaatalu aammalu naalakkersuisoqarfiup tassunga attuumassuteqartup ataqatigiinngitsiginerujussuanut iminnermini oqaluttuartuinnarpoq. Isumaqarpunga taanna akuerineqarsinnaanngitsoq. Kisianni tassa taanna pisut utertissinnaanngilagut, kisianni massakkut qanoq iliuusissat tigussaasut eqqartortariaqalerpugut tamatta aamma oqartussaasuit tassalu kommuni taakkuupput siullerpaallutik pisussaaffeqartut inatsit malillugu. Taamaammat uumasut nakorsaat suliartornissaat utaqqinagu iliuuseqartariaqarput. Aap, tassa taanna kingulliullugu apeqqutiginiaraluarparput, massakkut pinasuartumik iliuuseqartoqassappat soorlu kattuffiup tungaanut qanoq piumasaqarniarpisi? Tassa sukkanerpaamik taakkua qimmit annaanneqarsinnaasut taakkua, tassa taakkununnga isigut saatittariaqarpugut taakkua annaanneqartussatut, neriunaatillit taakkua, taakkununnga tapuutit akiuussutissat piaarnerpaamik Qeqertamukkaanneqartariaqarput. Taanna tassa paasivarput aap kapuutit Ilulissaneereerput, taamaallaat imatut ammarneqarsinnaannginnerpoq, taanna qujanakujullugu kamaammernakujupput. Kisianni tassa taakkua Ilulissaniittut Qeqertamukkaanneqartariaqarput. Ippassaq borgmesterip oqarnerani qinusimapput, ullumikkut naluarput qanoq sukkatigisumik Ilulissanut tikissanersut. Kisianni pissutsit tassunga killitsinnut nukillalaarnartorujussuupput. Mikkel Jeremiassen, Niaqornani toqqaannaq Skype-ikkut attavigisinnaagakkit, qutsavigaatsigit. Nungatsiamik. Ja, Nungatsiamik utoqqatserpunga.